Jadi fardu ain dan ilmu-ilmu yang lain yang lazim untuk geutanyoe meurunoe supaya lé geutanyoe bisa tapahami kaidah tauhid, kaidah tasawuf, dan kaidah fiqah. Ilmu nyan sama cit wajéb tameurunoe lé geutanyoe untuk tatu'oh muphom peue teuma mantong nyang ka lheueh teucantum dalam kitab tauhid, fiqah dan tasawuf. Lagée cuntoh, ilmu nahwu, ilmu saraf, ilmu mantik, ilmu bayan, dan ilmu-ilmu yang lain yang berkaitan langsung dengan ilmu fardu ain. Dan terima kasih kepada bandum para saudara-saudara geutanyoe, anggota pengajian malam mingguan, yaitu abang-abang, ayah-ayah geutanyoe nyang sampai dengan saat nyoe masih setia neujaga geutanyoe, neujaga kehidupan, neujaga kemaslahatan, dan juga neujaga kebutuhan geutanyoe, baik kebutuhan jasmani ataupun kebutuhan yang lain. Hanya Allah yang dapat membalaskan kebaikan ureuëng nyang bantu. Juga kepada mandum para pemuda, pengajian tetap malam Isnin, pengajian pemuda yang taadakan inoe di dayah geutanyoe, di dayah Robul Muri Al-Aziziyah Jeunieb nyoe, nyang lé ureuëng nyan juga saban hingga dengan detik nyoe gohlom geuminat, gohlom geukeubah geutanyoe meusidetik pih, walaupun ureuëng nyan hana inoe sajan geutanyoe geuék beuet, hana sajan geutanyoe geumeuduek-duek, teutapi pikeran ureuëng nyan, ingatan ureuëng nyan teutap seulalu saja neuhadirkan demi kemudahan bagi geutanyoe bak tamita ileumé agama. Artinya, pikeran ureuëng nyan, teunaga ureuëng nyan ka lheueh geubuktikan nyang bahwa mereka akan setia dengan perjuangan nyang teungoh tagerak lé geutanyoe di dalam dayah nyoe. Kemudian, terima kasih kepada mandum saudara-saudara geutanyoe nyang ureuëng nyan jiôh kadang deungon geutanyoe, jiôh badan, teutapi pikeran ngon até hana jiôh. Jiôh tuboh geuladai nyang keubeue buet, pikeran dan até geuhnyan. Tapi trok untuk jak kalon geutanyoe, jak kalon ureuëng droe geuh nyang teungoh beulajar seulama nyoe hingga deungon sampai kapan pun, tameudoa bak Allah beuneubri keumudahan keupada geutanyoe dalam meununtut, beuneubri keumudahan lé Allah Taala keupada ureuëng nyang geupeumudah geutanyoe dalam meununtut, kareuna hana mungken. Artinya, kiban makna hana mungken, han mungken deungon akal pikeran naluri geutanyoe manusia. Meunyoe mandum geutinggai dalam pesantren, mandum beuet buka kitab, siapakah yang akan mencari bekal, siapakah yang akan mendampingi pergerakan? Karena udeb dalam dunia nyoe, na udeb, na maté, na makan, na minum, na keubutuhan. Juga keubutuhan geutanyoe teungoh tabeuet, na pakaian, na makanan, maka tameudoa bak Allah, peue teuma mantong nyang ka geusumbangkan lé ureuëng nyan. Apalagi mayoritas jih ureuëng nyang bantu geutanyoe uroe nyoe, ureuëng nyan uroe nyoe beurada dalam lingkungan nyang benar-benar meunakutkan. dalam lingkungan yang benar-benar mengerikan. Artinya, lagée suasana nyang ka takalon uroe nyoe, baik nyang na di Aceh, di luwa Aceh, di Jakarta, di Malaysia, dan di mana-mana, uroe nyoe dunia sedang dalam cobaan. Maka ureuëng nyan sabe-sabe watée neupeugah haba ngon lôn, neutelepon lôn, neu-WA lôn, selalu saja kalimat yang tertulis ataupun yang terucapkan, Abiya neupeugah bak awak nyoe, sira geumeudoa keu droe geuh, bék tuwoe geumeudoa keu kamoe beuseulamat daripada segala mara bahaya, beuna dalam taat, beuneupeuamphon segala dosa-dosa. Dan kalau seandainya kamoe ka trok janji muwoe bak Allah, beuneupeuseulamat iman lé Allah, iman kamoe dan iman keuluwarga. Cuman itu pesan daripada ureuëng nyan. Hana geulakée laén. Cuman nibak malam nyoe sebagaimana dayah-dayah nyang laén, bak geutanyoe juga malam nyoe geutanyoe mengikuti di ateueh putra yang telah menjadi kesimpulan bagi lembaga-lembaga pendidikan, baik pendidikan agama, pendidikan formal, pendidikan informal, pendidikan yang bersifat jih negeri ataupun swasta, ataupun jamaah-jamaah yang lain yang bersifat jih karantina, artinya tetap pada suatu tempat, pada sesuatu lembaga, untuk lebih ihtiyat, karena hana mungkin dijaga secara lain oleh orang-orang yang berwewenang, lebih-lebih ureuëng medis ataupun meunyoe geukheun dalam kitab para tabib-tabib, untuk sementara waktu diarahkan untuk lebih selamat. Geutanyoe payah tapeuaséng droe daripada keramaian. Kecuali bak teumpat nyan memang ka khusus geuseudiakan hana meujampu bagi ureuëng laén. Dan disinan gohlom teujangkit peunyakét, tapi meunyoe ka teujangkit, meunyoe kon geutôb, bubarkan sementara waktu, takeu geupinah nyang ka sakét, daripada menular nyang laén nyang mantong sehat. Maka, seiring perjalanan waktu, dalam musyawarah panjang para dewan guru, musyawarah panjang antara ureuëng beuet malam Minggu dan para pemuda malam Isnin, dan juga ka lheueh talakée masukan-masukan daripada saudara-saudara geutanyoe nyang laén, maka lôn ateueh nama pimpinan, lôn ateueh nama nyang bertanggung jawab di ateueh lembaga pasantren Yayasan Rauhul Mudi Al-Aziziyah, beserta segenap dewan guru dan segala juru bantu nyang ka lheueh kamoe duek padum malam nyang ka u likot, serta talibatkan ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe daripada ureuëng tuha lingkaran pasantren geutanyoe ataupun teungku keuchik nyang na dalam gampông dan jiran geutanyoe. Berdasarkan arahan, maka untuk besok pagi, ba'da subuh, resmi bagi para santri nyang mantong na ureuëng syik, artinya nyang mantong na ureuëng syik agam, nyang mantong na ureuëng syik inong, Artinya, tanyoe mantong keuluwarga leungkap. Toe deungon jiôh, jiôh deungon toe. Insya Allah, ka kamoe peuizin untuk neuwoe u gampông, dalam artian kon peuribeuet kalian mengamalkan pelajaran yang telah kalian pelajari selama ini di Dayah Rohul Mudi. Antara laén, seulama mantong mungken, hadirkan jamaah limong watée. Lôn beupeusan bak ureuëng droeneuh nyang neuwoe ubeuet ataupun rayeuk. Contohilah peue teuma nyang ka lheueh ureuëng droeneuh peubuet seulama nyoe inoe i dayah. Jamaah limong watée. Seulama mantong mungken taulang lom. Peue teuma makna seulama mantong mungken? Tameudoá bék beuneupeujeuôh lé Allah. Teutapi meunyoe ka trok beurita nyang tidak kita inginkan, lagée keujadian bak ureuëng pat-pat laén asai ka geuteubiet, berkumpul, bergaul dalam satu tempat, maka lheueh nyan meumasalah deungon keuseuhatan. Nyan sama deungon hai aneuëk meutuwah, seumbahyang hana pri, pakat mak, pakat ayah, pakat keuluwarga. Jangan tinggalkan salat berjamaah. Na ka deungoe? Na ngon hana lôn yue, kamoe meuyue. Meunyoe ka peungeut, peungeutlah Allah Taala, peungeutlah para malaikat. Jangan tinggalkan salat. Jaga tata krama, adab, sopan santun watée trok gampông. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, berbeda woe kali nyoe deungon woe nyang ka-ka u likot. Kalau seandainya hana keujadian lagée meunoe, gohlom na di Rohul Mudi nyoe na peungumuman libur. Hana. Lôn kalau lôn peugah, hana beurani lôn, lôn peugah peungumuman, nyoe ka pri beuet, ka jeuet jak woe gampông, hana beuhe lôn. Keucuali ka lheueh treun ayat, ayat barô ka pri seumayang. Meunyoe ka treun ayat pri seumayang, nyan ka pri ya beuet. Meunyoe ka lheueh treun ayat pri puasa, pri ya beuet. Meunyoe pri ko, ka treun ayat peunyakét tangoe. Ayat yang tak tertulis, tetapi kejadian terulang kembali sebagaimana yang pernah terjadi bak masa-masa awai. Dan kepada santriwati, ureuëng droeneuh, berarti mulai malam nyoe hingga dengan batas waktu. Teukeudi meunyoe neutanyong nyoe biak kamoe teungoh kamoe pajan meubalek. Meunyoe normal keuadaan, 8 uroe raya, balek keunoe u dayah lagée biasa, meunyoe teulat, adak hana ka balek lé pih hana masalah. Teukeudi suasana ka normal, peunyakét nyoe ka geuangkat balek lé Allah. Teuntara nyang Allah Taala telah diperintahkan mundur, sudah cukup perjuangan mereka untuk mengingatkan orang-orang yang lalai terhadap aturan Allah, yang lalai terhadap aturan agama, yang telah semena-mena dengan syariat Allah, maka Allah telah memerintahkan para tentara-tentaranya yang sangat kuat, yang tidak bisa terdeteksi dengan apa saja, yang tidak bisa ditangkap dengan kekuatan apapun yang dimiliki oleh manusia, dan tidak bisa dihancurkan oleh kekuatan apapun kecuali itu adalah kehendak Allah. Meunyoe peunyakét nyoe, teuntara nyoe, takheun peunyakét, oh, maté trok bak geutanyoe sakét, takheun jih teuntara, karena memang dia itu adalah milik Allah, ciptaan Allah, untuk neupeutreun lé Allah Taala, neujaga stabilitas syariat dalam dunia. Meunyoe nyoe ka hana lé, berarti 8 uroe raya Nyang na reuncana jak beuet mantong, silahkan balek. Nyang bék jak mita alasan, jak balek bak 9, jak balek bak 10, jak balek bak 17, balek meunoe balek meudéh, adak hana ka balek lé pih hana masalah. Pakon kalian tak taat terhadap aturan. Awai that geutanyoe pri. Barô 7 Syakban. Barô 7 Syakban, tamah deungon Ramadhan, tamah deungon uroe raya. Bahkan nyang ka u likot, tanyoe pri 3 uroe sigohlom puasa, kon pri, istirahat siat. Paling 3 uroe, 1 Ramadhan, geutanyoe ka talanjutkan keumbali. Laba sebagaimana biasa, lagée puasa-puasa u likot, tanyoe teutap na beuet inoe dayah. Maka, seuhubungan deungon keuadaan suasana nyang na bak uroe nyoe, tidak ada orang yang diberikan pemahaman oleh Allah, yang diberikan akal pikiran, cara berpikir yang benar, yang diberi hidayah oleh Allah, senang terhadap apa yang telah terjadi uroe nyoe. Awak droe keuh mungkin mantong manyak-manyak. Umu awak droe keuh mantong usia sebahagian SD, SMP. Dan bahkan nyang barô man adakala seusia aneuk SMA. Hanya beberapa orang sahaja yang sudah umurnya, yaitu hampir beranjak orang dewasa. Artinya ka tamat man, ka tamat SMA. Tetapi mayoritas jih, geutanyoe nyang na di sinoe, tanyoe cit mantong jut-jut. Mungkin awak droe keuh han that teukeujot. Óh watée ka deungoe beurita lagée meunoe hana ka teu'oh, hana muphom. Karena hantom tangieng dan hana pernah kejadian selama na geutanyoe dalam dunia nyoe, baru hari ini kita mendengar ada kengerian seperti yang terjadi sekarang ini. Baru yang namanya jenis penyakit yang ditakuti dunia uroe nyoe, itreun jih na ka na, ka jameun ka na. Corona nyan, watée na dunia nyoe ka na. Ka lheueh neupeuna lé Allah. Karena jih jeuet daripada beukasan desya-desya. Tapeugah lé geutanyoe, meunyoe teukeudi gara-gara desya, man jameun-jameun ka na rot cit ureuëng peubuet maksiet. Peue uroe nyoe tok ureuëng peubuet maksiet, peue thon nyoe tok ureuëng peubuet desya. Meunyoe tapeugah gara-gara na ureuëng meuzina, teuma adak barokon kon meusaboh nyan cit ureuëng meuzina. Rata lungki ureuëng meuzina nyang hana yö ikôt huköm Allah. Tapeugah gara-gara peue man lawét nyoe ureuëng hana seumayang. Adak barokon ureuëng ka hana seumayang cit. Lawét nyoe barô na ureuëng pét-pét. Ka na ureuëng peugah, peue nanggroe-nanggroe ka abéh pungo, ureuëng ka abéh ilhab, seumeujid ka abéh itôb. Nyang tukang peugah nyan tho, cit ureuëng hana tupat seumeujid. Meupajan ka tutôb seumeujid. Awak kan dikajak-jak seumeujid uroe Jumat na tutôb? Na pintoe bak seumeujid nyan? Pasti bukan itôb. Lah seumeujid ka abéh itôb. Pintoe rot seumeujid na geutôb? Hana. Sidroe tertutup. Kon seumeujid tutup. Orang yang berkata tutup, dia itu sangat tertutup. Tertutup, tertutup akal pikiran. Sehingga tak bisa membedakan mana yang sebenarnya dijadikan sebagai aturan. Gohlom na keujadian nyang lagée-lagée nyoe barokon. Mungken awak droe geuh malam nyoe mantong ka khém-khém, mantong ka hieng-hieng, mantong lagée biasa. Insya Allah, nyang woe-woe gampông singoh beungoh, mulai malam singoh nyoe ka jeuet ka peugah haba. Oh, nyang mana biah hana kuwoe itu. Adak hana woe, payah woe. Hana soe deungon nyoe keunoe. Jeuet hana woe, pakat mama keunoe. Nyan pih Sigohlom tateurimong meuteue. Nyan jitamong ju. Payah hôi dokto lé. Suasana. Maka ini sudah sampai. Kalau ada orang yang bertanya, "Kenapa baru sekarang diturunkan azab?" Hana peureulée nyan dak teumanyong. Dum azeub, dum bala nyang geujok lé Allah. Cuman hana sadar. Bala azab terbesar di dunia nyang neubri lé Allah Taala kepada manusia adalah dosa yang tak pernah tertobatkan. Nyang teuh azeub nyang geubri lé Allah Taala, azeub nyang rayeuk. Dengan azab itu akan membawa kita kepada azab yang lebih besar. Setelah kematiannya, bahkan sampai dengan hari kiamat, na'udzubillah, sangat ditakuti terhadap kejadian yang pernah dijalani di dunia ini. Dosa apa? Kesalahan yang tak pernah datang kesadaran. Ureuëng nyang kekal dengan dosa, dari baroe jih hana geuseumayang hingga dengan uroe nyoe ka lagée nyoe keujadian, gobnyan gohlom geuseumbahyang, maka itu adalah azab yang sedang Allah Taala berikan kepada si hamba yang memang jih ka geubiarkan lé Allah dalam salah yang selama-lamanya. Nyan ka azeub. Na ureuëng hana geuseumayang, hana geukada-kada, nyan azeub. Na ureuëng geubuka aurat sampai ngon tuha hana sadar, nyan azeub. Azeub peue? Azeub dari Allah. Allah mencabut kekuatan imannya, Allah mencabut kekuatan Islam padanya, sehingga orang itu dengan sangat leluasa, bahkan bahagia dengan dosa-dosa. Nyan dosa dan nyan azeub. Man uroe nyoe ka geupeulahé pakon, pakon hana geupeulahé baroe? Nyan ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, nyang ka jeuet tajak beu, ngat tatu'oh, jak meurunoe. Bék tadeungoe ata hana meuné. Bék tajak baca ata hana meusoe tuléh. Peugah lé Rasulullah, "Jikalau tidak karena ada orang tua syaikhun raqi, kalau tidak ada orang tua yang ruku, artinya yang masih sujud, mengabdi, menyembah Allah." Ureuëng ka tuha-tuha dalam dunia nyoe nyang tangieng lé geutanyoe, nek-nek tanyoe nyang jak beuet uroe Minggu, ngon tungkat neubeudôh neujak beuet. Kalau seandainya orang seperti itu sudah tidak ada lagi di dunia ini, sudah tidak ada. Artinya ureuëng nyang jeuet dalam ibadat, padahai gobnyan usia ka lanjut. Teungoh malam ureuëng nyan geubeudôh, geumumat bak pintoe, iék lé darah geumumang, geuadak mumang geumumat, geuseuk-seuk di ateueh aleue, geumeutungkat, bék rubah ateueh tanoh, geujak bak kulah, geujak bak mon, geujak tueng ie seumayang, poh-poh 3 malam, geujak tueng ie seumayang, poh 12 malam. Apa tujuannya? Dia ingin mempersembahkan usia tuanya, detik-detik terakhir di saat gobnyan berada dalam dunia, untuk memanggil nama Allah. Na ureuëng tuha-tuha nyang jeuet ibadat. Na meukeun kareuna na ureuëng tuha nyan. Nyang keudua, sibyan, aneuk miet, ya Allah. Aneuk miet nyang mantong piep susu. Reutak-reutak, si adik, si Jauhara, ataupun masih ada bayi-bayi yang lain yang mereka masih sangat lemah, yang masih digendong oleh ibundanya. Jak beurangkaho mantong geutingku-tingku. Jih hana jiteupeue sapeue lom. Nyang jih teupeue hanya piep ie susu mak. Dia anak-anak makhluk yang tak bersalah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, kalau seandainya tidak ada binatang, dawab, binatang yang melata-lata, hana lé leumo, hana lé kaméng, hana lé manok, hana lé binatang-binatang nyang tinggai dalam dunia nyoe, nyang óh watèe uroe jih jimeurot, hana lé tumbuh-tumbuhan nyang timoh dalam dunia nyoe, maka La yasubban alaihi azab. Ka beurôh jih ka geupeugah lé Allah. Na meukon kareuna na ureuëng tuha-tuha nyan, na hamba-hamba lôn nyang ka tuha mantong diibadat. Na meukon na makhluk lôn nyang mantong ubit, bayi-bayi nyang ban lôn peulahé nyang mantong ipiep susu bak mai. Na meukon kareuna na binatang makhluk keucil nyang mantong timorot iduek dalam bumoe lôn. Ka jameun ka beurôh jih, lôn peutreun azeb, lôn sampôh beuhabéh. Kapan ada orang yang melawan aturan lôn, siapa yang melawan aturanku, maka akan aku musnahkan mereka di atas muka bumi. Ka beurôh jih ka geuneuk jok lé Allah. Teuma geujok bacut-bacut. Selalu saja setiap saat ada teguran-teguran dari Allah. Tetapi karena hana serentak, ureuëng hana teukeujot. Hari ini, ureuëng ka mulai sadar. Siapa yang sadar? Siapa yang diberikan kesadaran? Banyak juga yang tidak punya sadar, yang tidak ada kesadaran. Na ureuëng uroe nyoe, nyoe uroe nyoe geubri mandum lé Allah. Peue geubri mandum? Geubri masa bacut-bacut sapo lé Allah. Dengan kedatangan kejadian lagée nyoe, semuanya orang terpikir, termasuk geutanyoe nyang malam nyoe mantong i dayah, hai adoe meutuwah, hai aneuk meutuwah ka jiteumiké siat. Lheueh kawoe singoh beungoh, ék ka rumpok riwang lom awak kah keunoe u dayah. Wallahu a'lam. Adakah kita sempat balik lagi ke pesantren? Kita belum tahu. Trok u gampông geutanyoe kiban keadaan, wallahu a'lam. Apa yang akan kita makan? Padahai keadaan uroe nyoe tinggai hana moh saoe. Dengan kedatangan musibah lagée nyoe, ada orang yang sadar, yang dulu mereka kurang sadar. Ada yang sadar, hari ini tambah sadar. Ada yang memang tidak pernah ada kesadaran. Akhirnya mereka bertambah-tambah melampaui batas. Apapun jenis golongan, yang tiga macam nyoe tetap terjadi dalam kehidupan ureuëng yang tinggai dalam dunia nyoe. Para pejabat pemerintah, dengan suasana lagée nyoe, mau tidak mau dia mesti ingat kepada rakyatnya, siapa yang punya ingatan. Ai nyang na geubri pikeran lé Allah Taala lé ureuëng nyang gét-gét akai, nyang gét nyan na gaji, geuroe nyoe ka geubuktikan nyang bahwa tidak ada lagi makna gaji. Keupeue gaji tanyoe meuleupah jai kalau seandainya banyak orang yang membutuhkan makanan? Ramé ureuëng uroe nyoe dalam dunia nyoe, mereka tidak butuh uang, tetapi mereka butuh makanan. Na péng hana pat jak meubloe. Lagée nyoe kheueh hai adoe meutuwah donya keuneuk kiamat. Ingat, pada suatu ketika uang tidak ada artinya, uang tidak ada harganya. Karena nyan dunia, apapun yang namanya dunia, jangankan uang, emas, intan dan permata. Pada suatu waktu, pada suatu ketika nanti, di saat Allah Ta'ala telah mengatakan akan terjadi, semuanya tidak ada kekuatan apa-apa. Na ureuëng peuet le meuh, hana yum meuh nyan. Nyang peureulée péng. Nyang peureulée, bukon, hana peureulée péng, nyang peureulée adalah makanan, sepotong roti. Orang akan membeli sepotong roti dengan simanyam meuh. Pajan kejadian, sikrek ruti simanyam meuh, kaprek, meunyoe tuha geuh, panyang umu geujok lé Allah, tareumpok ngieng kejadian yang sebenarnya, kita akan melihat seberapa berharganya makanan yang diberikan oleh Allah. Maka syukurilah nikmat Allah. Awak droe keuh nyoe hidayah nyoe gohlom deuk, leubeh-leubeh aneuk yatim. Hai aneuk meutuwah, ureuëng lam gampông kon yatim ka deuk, awak droe keuh nyoe hidayah gohlom deuk. Nang ka jeuet, nyoe ilong nyang ka lheueh nyang ka tapeugah. Hana woe singoh, nyang ka siap hana woe lagée yatim, nyoe gohlom teuntée. Kalau seandainya keadaan berubah, kalau tidak ada yang mau bertanggung jawab, berarti awak droe terpaksa akan tapuwoe cit. Jadi meunyoe meudaleh lôn deungoe, peue-peue lé keujadian geujok lé Allah ukeue nyoe hana tanoh. Beudôh keuluwarga droe geujak tuntut lôn. Geujak peugah pakon hana neubi woe aneuk lôn, na meudeh ka seulamat. Kalau seandainya ini terjadi, nyoe lôn teungoh lôn punyueng-punyueng suasana. Kamoe uroe nyoe tidak memaksa kehendak, tetapi ada permintaan. Kalau seandainya hana ureuëng nyang tem jamin, artinya hana ureuëng nyang dong langsung ikeue lôn, Abiya, awak nyoe nyang hana muho woe, aneuëk-aneuëk miet nyang hana mupat ayah, aneuëk miet nyang hana mupat mak, aneuëk yatim nyang memang hana lé, hana soe tanggong jaweueb dalam kehidupan, biarkanlah mereka di pesantren. Awaknyan neupeugah bèk iteubiet laho, diibadat beurajin, dibeuzikir beurajin, dimeuseulaweuet beuseuring, dan dimeudoa lé awaknyan. Kadang-kadang deungon doa-doa aneuëk yatim nyan, deungon doa-doa ureuëng beuet, deungon doa-doa ureuëng ibadat. Soe doa, watée geuneuk teurimong doa lé Allah, musibah nyoe akan segera menghilang. Insya Allah, kamoe akan meuusaha meukirim makanan ala kadar putra nyang na muda selama kamoe mampu. Karena ada orang yang bertanggung jawab. Tetapi untuk sidroe pribadi lôn ataupun deungon dewan guru, kon ureuëng kaya nyan kamoe. Lôn juga kon ureuëng kaya, meunyoe lôn ureuëng kaya hana kupeugah sapeue. Hana kupeugah sapeue bahwa ka teukeudi meunyoe kaya lôn, hana lôn peugah sapeue. Hari ini nyang deuh dalam pikeran lôn ka le that macam. Kamoe tindih-tindih. Maka tam kamoe doa dia lé awak droe. Beubagah selesai masalah nyoe ngat aman geutanyoe. Ngat tarumpok meuduek-duek, ibalée lagée biasa ngat tarumpok beuet. Keu meuseujid. Nyang teungoh tapeugét persiapan, insya Allah. Jumat lusa singoh hamé. Lusa Jumat. Nyang kon Jumat lusa, insya Allah Jumat ukeue geutanyoe ka tamulai seumahyang Jumat bak masjid barô nyan, Masjid Baitul Munawwarah. Insya Allah, meunyoe teukeudi hana halangan sapeue. Ilôn teungoh lôn seumiké keu nyan, lôn seumiké keu nyoe le that peue. Cuman karena na dukungan. Sampai pajan nyoe tangieng keadaan. Maka meudoa bak Allah. Bèk kawét-wét inoe hidayah. Nyang tinggai sidroe dua, nyan kon keuseumpatan untuk berpesta pora. Nyang tinggai inoe hidayah kon awak droe keu aman sehingga tak usah belajar. Siapa yang tidak belajar? Siapa yang tidak sholat jamaah? Siapa yang tidak mengikuti pengajian? Siapa yang tidak mau ikutan salawatan? Maka terpaksa saya keluarkan secara tidak terhormat. Lheueh uroe raya tinggai balik lom. Tinggai awak droe keu nyan adalah tinggai karena ada sesuatu nyang payah tapeubuet ramé-ramé. Tetapi meunyoe tinggai droe keu inoe hana ka tem peubuet, lebih baik pulang. Bèk cok-cok keuseumpatan. Bèk nyang mita-mita mangan inoe. Bèk nyang mita-mita mudah inoe. Ha, hana mudah. Maka di ateueh hal nyan, nyang woe wirid nyang ka kawirid lawét nyoe inoe hidayah, hana lôn tamah nyang laén. Bèk sampi nyan hana meurumpok kheun jih hana meurumpok kheun. Nyang jangan lupa perbanyakkan nyoe hana teubiet-teubiet, bèk kapike ka hana teubiet. Nyoe ka trok bak peurintah Allah bak meulalui Rasulillah. Hadza zaman, zaman sukut. Ilzam fil buyut hatta antamut. Ini sudah waktunya. Pajan waktunya? Ka baroe jih ka neupeugah lé Nabi. Ka baroe jih ka neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ka neuulang lé Imam Al-Ghazali watée neukarang kitab Ihya Ulumuddin, watée geungieng suasana donya. Gohlom lagée nyoe. Hanya baru pura-pura gohlom iteubiet dajeue. Ureuëng ka teukeujot-keujot. Dajeue gohlom iteubiet, thang-thang dajeue ka trok. Paki meunyoe trok dajeue. Uroe nyoe baru corona trok. Ureuëng geujak-jak lé u meuseujid. Nyoe azan meunyoe na azan duek teumpat. Nyoe beurlaku jam malam. Beurlaku jam malam, poh 9 malam, poh 9 malam, ka beurlaku jam malam, han jiwét-wét lé ureuëng, jicabut jam malam sampai poh 6 beungoh. Berarti bak meuseujid hana teubiet. Hana teubiet. Man pakon hana teubiet? Nyoe keuh nyoe nyang teungoh tapeugah. Dunia sedang sekarat. Dunia teungoh dalam masalah besar. Man awak maté lagée nyoe bagi Nabi ka baroe jih ka neupeugah. Kalau seandainya fitnah telah nyata, teuh fitnah ka nyata, ka baroe jih ka nyata fitnah. Nyoe lam malam nyoe peutanyong bak awak kah, soe ramé ureuëng jak beuet u dayah na hana jak beuet, ci jaweueb teuh. Nyang tinggai lam donya nyoe, soe ramé ureuëng jak beuet na hana? Ramé ha? Hana. Soe rayeuk fitnah deungon hana fitnah? Soe rayeuk malém deungon jahé? Meunyoe rayeuk jahé, maka watée nyan Nabi ka neupeugah, "Diam kalian di rumah. Kalau kamu telah melihat sudah banyak manusia-manusia yang berani berbuat maksiat, Banyak perempuan membuka aurat seolah-olah tidak ada lagi berlakunya syariat. Ureuëng ka berani berbuat dosa secara terang-terangan, maka waktunya itulah nyang ka baroe jih. Ka dari awal-awal lawét nyoe, karena ka terpaksa. Na nyang sadar secara terpaksa ngon sabab corona, ramé ureuëng nyang ka geupakée jilbab, ya inoe-inoe. Ramé ureuëng nyang ka sadar. Ramé ureuëng nyang ka pakée cadar, geulantoe geujak bloe masker. Masker saboh 35 ribée, pakée cadar 7500. Soe murah? Na kadeungoe? Wajéb. Nyan hana payah cadar. Hana payah pakée masker, namanya. Karena masker syariat. Uroe nyoe le that hai nyang geupeurunoe lé Allah. Lé ureuëng kaya geuyue meuseudeukah, meunyoe kon watée nyoe tameuseudeukah, pajan tameuseudeukah lom. Dan na watée teungoh hana soe cok seudeukah lé nyoe. Meunyoe lawét nyoe pih na ureuëng hi ka keunong corona, geujak bi bu lé rhom bu lé bajeuh. Maka corona ni. Berarti na meuseudeukah hai tueng lé ureuëng. Meunyoe ijumpa lé ureuëng tanyoe uroe nyoe ka sakét, nyan tameuseudeukah hai cok lé ureuëng. Apa yang telah terjadi? Inilah namanya dunia mau berakhir. Yang namanya pintu kebaikan saboh-saboh geutôb lé Allah. Hari ini sudah banyak orang merasa takut untuk hadir kepada tempat ibadah. Berarti Allah Taala ka geumeulayeue bacut-bacut. Ngon sabab peunyakét nyoe, ngon sabab keujadian nyoe, Allah Taala geuneuk tôb pintoe rahmat keu gata. Hai nyoe takalon, tanyoe nyang jeuet geutanyoe putra. Tateukeudi ngon pikeran karena geutanyoe na geubri akai lé Allah. Geuyue teupike, pakon ka lagée nyoe keujadian, barô kon hantom keujadian lagée nyoe. Óh lheueh nyan, meunyoe barokon-barokon, ureuëng jak tawaf, ureuëng jak umrah, ureuëng jak haji, mudah. Adak meuri meukarat-meukarat bak geumita péng jeuet geujak, uroe nyoe han jeuet. Berarti ka geutôb cit. Ngon peue geutôb lé Allah Taala? Ngon corona. Sehingga ureuëng yoi. Memang ék jeuet tapeuyö droe teuh keu peunyakét nyan sehingga hana yö teuh keu Allah. Hai, yö keu corona karena yö keu Allah. Karena na peurintah lam Quran peue tapeugah that-that thot. "Wala tulqu biaidikum ila tahlukat." Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Ka tangieng apui ubé raya hu, geuyue grob tanyoe lam apui. Ha. Takalon uleue ubé raya teungoh icapa ka ihah babah ka lhée uroe nyang ka u likot. Jadi geuyue wét-wét. Geuyue jingoh-jingoh inan. Geuyue teuteup bungkeng lam babah jih. Mama. Hana geubi tamong dalam kebinasaan. Nyan ka lheueh geupeugah dalam ileumèe syariat. Tetapi nyang taneuk peugah lé geutanyoe kok bisa? Pakon lagée nyoe, uroe nyoe ka lagée nyoe. Dan uroe nyoe berlaku peraturan ladôm-ladôm. Kiban berlaku peraturan ladôm-ladôm? Biasa ipeugah, nyang jeuet wét-wét malam. Ureuëng gasien-gasien. Padahai nyang jak tueng peunyakét ureuëng kaya ka. Awak kan hantom ka jak u Cina? Nah, hantom ka jak u Hong Kong awak. Nah. Meuda deungoe di dong. Mai lé Hong Kong nyan. Kiban hi Hong Kong nyan? Eh, na ku Hong Kong nyan. Hong Kong na. Hong Kong pat tahu. Jadi uroe nyoe, lé ureuëng nyang kriet, nyoe ka geumeuthok. Nyoe lawét nyoe deuh ju akai maséng-maséng deuh. Lé ureuëng nyang na peumurah até geuh nyoe ka geujak bagi-bagi makanan. Lé ureuëng nyang kriet-kriet até ka geukeubah. Ka geukueh mon, geutanong breueh. Pakon? Bèk ingieng lé ureuëng laén. Menimbun harta-hartanya. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Berlaku cit. Nabi ka lheueh neupeugah, "Hatta antamu." Nyoe awak kah woe u rumoh, amaikan hadis nyoe. Nyang woe-woe u gampông, nyang inong-inong, ha, amalkan hadis. Hadis nyang neupeugah lé Nabi, peue? "Hadza zaman, zaman sukut, tak perlulah banyak bicara." Makin le peue tapeugah, makin salah. Gohlom teuntèe beutôi nyang tanyoe peugah. Lebih baik diam, karena diam itu lebih selamat. Diamlah di rumah, makan apa yang ada. Ilzam fil buyut. Duek di rumoh. Kami kuduek di rumoh, ku pajoh. Wakfi bilkul. Peue nyang na mudah pajoh. Na breueh pajoh breueh. Na sagée muek sagée. Na umpieng pajoh umpieng. Na beureunée pajoh beureunée. Putra nyang na. Oh, eungkôt lagée haba nyan. Putra nyang na mudah pajoh. Na eungkôt pajoh eungkôt. Hana eungkôt pajoh tuleueng. Nyang keujeuet nyoe meuyue mandum. Nyoe di aju-aju kan eungkôt, han ka jeuet pajoh rayeuk-rayeuk that. Ka trok watée bak jameun, bak ureueng jameun peugah. Bu beuleu-leu eungkôt bucut, eungkôt bucut-cut. Awak kah inong gohlom cut eungkôt, mantong ka boh-boh. Pakon, sabab ka kira ayah ka kaya. Tateupeue sigoe-sigoe até hana. Ureueng uroe nyoe, ha, awak kah hana kareumpeuk rasa nyang tanya. Ilôn na. Di manyak-manyak lôn jameun ubé-ubé awak kah, ha. Dipajoh bu di rumoh ilôn teungoh. Geukheun lé minék, Allahummaghfir laha. Pajoh bu beuleu-leu, eungkôt beucut-cut. Nyang geucok eungkôt, geucut ngiet ubé-ubé nyoe. Geupeuduek binéh pingan. Gadoh. Nyan bu, kali kotak-kotak lah. Padum boh, lapan boh, nyang eungkôt, bibinoe, lapan boh teumé. Jeuet baju le-le eungkôt, meuglang eungkôt. Nyang ureueng jameun, padahai di teupeu dudoe, awak le-le eungkôt carông. Geutanyoe geupeugah meuglang, nyang ka jeuet ngon keu uroe nyoe. Bangai. Kon. Nyan ban peudeh udeb nèk teumeurok jih. Ilôn peurumpok rasa, hana pajoh eungkôt le-le geupeugah. Ha, pajoh eungkôt beucut-cut, bu mantong beuleu-leu. Breueh na i blang, eungkôt jareueng na. Nyan mantong na. Cuma ilôn hana that teukeujot ku. Meusé teukeudi hana eungkôt, hana eungkôt uroe nyoe hana teukeujot ku. Pakon, ka lheueh kudeungoe haba ureueng jameun, dan ka lheueh kulewati lôn meusiat udeb nyan. Peue, pajoh bu beuleu-leu, eungkôt beucut, eungkôt beucut-cut. Nyan hana eungkôt ilôn hana masalah. Na watée com. Ngieng lagée eungkôt. Ka seunang até pih. Ha, pajoh jubu, ha, tajam-tajam, ha. Ha, eungkôt tok biôh. Nyoe pih eungkôt, geupeuduek binéh pingan. Nyan pajoh bu, ngieng teuh eungkôt. Pajan pajoh eungkôt, keuneuk lheueh. Nyan, ka trok bak am keuneuk lheueh. Merdeka. Baru jok eungkôt nyan, tabamoh tang-tang kon pha manok ubé raya. Padahai kon nyan bi eungkôt hurée. Meukeue igoe hai deuh. Tapi seunang teuh Abu Dok culok. Meuri keu dilega teuh. Nyan ban geudidik beurojih lé ureueng awai-awai. Makan apa yang ada. Bék tateubiet, yang penting halal. Lebih baik mati dalam kelaparan, yang penting itu halal, daripada kita kenyang dengan yang haram. Hana peureulée tanya. Sampai pajan meunan keujadian? Nyoe mungkin hatta an tamut, hingga deungon maté, bah maté inan dalam rumoh, yang penting geutanyoe seulamat deungon agama Allah, seulamat deungon syariat Allah. Jangan tinggalkan salat. Ajak keluargamu untuk salat lima waktu. Jangan biarkan dirimu tidak berwudu. Nyoe nyang woe-woe gombong, tueng ie seumayang, beuna sabe-sabe. Jagalah wudu sepanjang waktu, jaga wudu. Lagée lam dayah cit, amalkan. Berarti meunyoe ta-amalkan ata nyan, insya Allah bagah geupeunormal lé Allah. Tanyoe beramal dengan apa yang telah geutanyoe dapati dalam pesantren, insya Allah geutanyoe akan diberi kemudahan oleh Allah. Selanjutnya, wirid nyan lheueh seumayang. Meunyoe jeuet kajak u meulasah, kajak jamaah, jak aneuk meutuwah. Ka hana kadang imum droe keu mantong manyak jak bak seumayang jamaah. Jangan tinggalkan salat berjamaah. Paling tidak, salatlah jamaah di rumoh. Meunyoe memang ka hana teubiet seumayang jamaah di rumoh, bék kajak keunoe, bék kajak keudeh, kaduek di rumoh. Amalkan wirid yang telah kalian bisa, yang telah kalian bisa hafal, sebagaimana inoe dayah. Beuet Waqiah lheueh asa, bék ban ka trok u gampông hana ka beuet lé. Meunyoe kuteupue geupeugah lima lé yah ka hana ka beuet, lheueh uroe raya bék ka balek lé, lôn hana kupeureulée ureuëng nyang hana jaga amanah. Sampai dengan kapan pun kalian tak akan pernah berhasil. Kenapa? Karena kalian adalah penipu. Ka peungeut droe keudroe, seupôt ka beuet Yasin, Lheueh seumayang suboh ka beuet Kahfi. Beuet surat Kahfi tiga trok, adak kon beungoh Jumat. Baca astaghfirullah. Beuleu ju. Hai laén ho taneujak teuma. Taneujak hana ureueng. Ulo malam. Óh lheueh nyan baca seulaweuet, seulaweuet nariyah, seulaweuet munjiat. Baca, karena itu akan mendatangkan rahmat bagi geutanyoe nyang baca dan mendatangkan rahmat bagi yang lain dan geubri keukuatan untuk talewati nyoe lé Allah kepada keluarga geutanyoe. Óh lheueh nyan, baca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas sami'un alim." Lagèe nyang ka lheueh kakheun-kheun nyoe dayah. Padum goe kakheun? Beujai. Dubna jai. Bèk sampai tinggai hana ka dapat meuulang kitab. Nyang kitab mulat, kitab tasrih nyang kuwoe. Bèk sampai tawoe gampông, trok keunoe, geuthot lom. Trok keunoe, katanya, "Ka mé, kiban lé pamé." Hai mé dua-dua buleuen peuribeuet dah. Di rumpok bangai. Ha, teupeu-teupeu. Kan kadang dua uroe teuk lampu dah. Oh, enggak kah? Itu aku nak gintek aku. Oh, kah kadua lampu pun ni. Weh, weh, cina yang bu. Ya, lop, ya, drop muk, muk lagi di. Angkat nama yang lain-lain. Kawan blok ke. Pertama lagi lembu. Ngapa? Nya tawa baca mengelam. Meunyoe meunoe laju-laju, teutrét. Di rumpok bangai. Óh lheueh nyan baca, "Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah." Kana tabaca, eh? Nyang baca, óh watèe neuk seumayang, até neuk beuet ya, Yasin. Nyan ka baca lheueh seumayang lhèe malimong boh watèe, baca ata. Paleng kureueng tiga trok. Jaga amalanmu, jaga wiridmu. Óh lheueh nyan ata nyang ka kheun-kheun lawét nyoe. Nyan ata nyang neupeurunoe jameun lé Kiai Hasyim Asy'ari Brojesh keupada murid-murid geuh nyan. Li khamsatun nyang ka kheun-kheun bunoe kheun nyan wirid. Óh lheueh nyan doa-doa nyang mendatangkan rahmat lakèe mohon bak Allah. Bèk ka teubiet u luwa rumoh. Ha, tidak berbahaya virus corona. Yang berbahaya adalah virus iman. Yang berbahaya adalah virus Islam. Kenapa diperintahkan untuk diam di rumah? Apalagi tanyoe tawoe dayah. Bèk ka teubiet u luwa, meuvirus keuh. Keunong virus corona paleng-paleng maté. Iman teuseulamat. Leubeh göt lagèe tapeugah malam jih. Göt meuninggai, asai tamong ha, bèk udép uroe nyoe, udép hana mo kaoh, lheueh udép, sakét, gasien, bangai, ngeut, uroe kiamat, neuraka lom. Nyang beuti meunoe ju. Kon meurumpok waboh geuhèk. Bina geuhèk meuleupah bak geutanyoe. Kon natijah hana, hana keusimpulan ju. Ha, ada barangkaban teukeudi hana. Teutapi meunyoe keunong virus iman, keunong virus Islam, geutanyoe tajak duek keunoe nyoe uzlah, geujak keubah lima lé yah teukeunong, keunoe lam dayah, meunyoe teukeudi inoe sama deungon dayah pat laén, geukeubah tanyoe inoe adalah untuk geuzlah, geuteurasingkan geutanyoe siat daripada kalangan-kalangan nyang membawa kepada bervirusnya iman, bervirusnya Islam. Virus corona tidak berbahaya. Virus dosa, dosa itu adalah virus iman dan virus Islam. Bèk terjebak dengan dosa. Ha? Jadi, até tamanoe lé geutanyoe, ha, tapeugleh droe teuh ngat lagak, hana peureulèe. Ha? Na ureueng peugah meunoe, meunoe gleh-gleh, ya inoe-inoe. Ha, bagah meurumpok lakoe. Ataupun ngat bagah meurumpok jodoh. Ha, bèk budak tok taboh muka. Ratib, beuna cit taboh bak até. Kenapa? Jodohmu ada dua. Siapa yang lebih cepat, dia dapat. Nyang jodoh kehidupan, jodoh keumatian. Ngon soe awai meurumpok? Peue awai meurumpok ngon si kambang ngai jih, ataupun awai meurumpok ngon Malik Mamun? Nyan kan jodoh cit. Mandum saban. Nyan até taduek, até taneuk, meuteumé jaga teungeut nyoe ho kujak, peue kuboh budak ilèe, peue kutong seumayang ilèe. Nyoe dua macam. Nyang beutôi, jak teungoh seumayang ilée, nyan barô taboh budak. Pakon? Takot-takot meunyoe boh budak, meurumpok malaikat maut, keupeue budak. Tapi meunyoe tateungoh seumayang, nyan galak keu malaikat. Jibril galak keu geutanyoe. Artinya, segala sesuatu dalam dunia nyoe, geutanyoe beuna tateukeudi peue laén. Lheueh A, na B. Meunyoe kon B, na A. Artinya ada pilihan. Yang memilih itu geutanyoe. Yang menentukan pilihan geutanyoe adalah Allah. Maka kepada mandum para santriwan dan santriwati, teungoh beungoh nyoe hanjeuet woe keudroe maséng-maséng. Teungoh ikuti arahan, lagée geupeugah lé gurée geutanyoe teungoh penting. Nyang woe, dan nyang hana woe, nyang ka kapeugah, nyang ka lapor dudoe hana kawoe, nyoe kapike lom ilée. Pike beutôi-beutôi ilée. Siapa yang pulang, siapa yang keluar komplek setelah malam ini, setelah pengumuman malam nyoe, ka teubiet u luwa komplek, nyang bék kapike hana sawa. Nyoe mulai malam singoh nyang kontrol awak droe keuh kon dewan guru. Tho cit ureuëng polsek. Nan awak droe keuh singoh beungoh lôn jak jok nyang tinggai inoe dayah, lôn jak jok bak Danramil, lôn jak jok rumoh sakét, lôn jak jok bak ureuëng Kapolsek. Maka siapa yang berkeliaran, nyan lagée lôn peugah malam baroe, daripada bermasalah, maka lôn pulang kepada ureuëng nyan. Peue keuh geuculok lam sel, geukarantina inan, bék muwét-wét keunong peunyakét. Hana tawét-wét luwa, icoh dari lé canggu. Geukurong ju inan dalam nyan. Teungoh teuka aman geupeulheueh. Meunyo na udeb, kadang teuka tanyoe-tanyoe ka jeuet keu canggu. Pat tanoh. Soe jak jenguk, hana soe jenguk. Ataupun geucok lé ureuëng nyan geutanyong pat gampông keuh ka geudroe, pat gampông kah? Ka peugah i Pulat. I Pulat nyan peue gampông? I Pulet. Kadang teuka intat. Geuintat keudéh u gampông. Nyan lôn pulang habéh. Maka saya tidak akan bertanggung jawab. Ka teubiet u luwa geunaréh dayah, berarti hana lôn tanggung jaweueb. Kecuali teubiet nyan izin bak lôn. Hana izin bak dewan guru. Oh, hana meurumpok ngon lôn, ka hana kajak tahu. Ho keuneuk jak. Dan teukeudi meunyo teubiet, hanjeuet teubiet barangkaho. Kana izin bak lôn, hanjeuet teubiet keudroe. Teubiet ngon dewan guru. Ataupun na ureuëng intat, na ureuëng nyoe ibai. Nyan ureuëng undang-undang, ureuëng beuet malam Senin. Nyan ureuëng nyan ka padum-padum malam geujak keunoe dayah, geujak jaga suasana. Bék kawét keunoe, bék kawét keudéh. Bék puta keunoe, bék puta keudéh. Yang jelas aturan nyan berlaku. Maka saya berpesan kepada droe nyang ka kawoe singoh. Nyoe ngon gurée nyang peubeuet Quran droe keu jameun jak meureumpok. Na ka deungoe? Droe keudéh u gampông, jak saweue gurée. Kalau beliau tak ada, maka kalian tak pernah berada di sini. Bék kajak pike lé awak droe keuh, lôn nyoe gurée kah kon. Lôn nyoe ureuëng katuri dudoe. Gurée-gurée nyang na ateueh balée nyan ureuëng katuri dudoe. Tetapi guru yang sebenarnya bagi dirimu, guru awal di saat kamu mengenal dunia ini adalah orang yang pertama sekali mengajarkan pada dirimu satu wujud, dua qidam, tiga baqa. Siapa orang itu? Orang yang mengajarkan dirimu bagaimana cara membaca Al-Quran yang benar. Siapa mereka itu? Bagaimana cara membaca doa salat yang benar. Siapa mereka itu? Yang telah mengajarkan doa kunut kepada kalian. Siapa mereka itu? Yang telah memperkenalkan cara wudu pertama sekali kepada kalian. Merekalah orang yang paling berjasa. Gurée-gurée geutanyoe di gampông lah nyang paleng berjasa untuk na geutanyoe uroe nyoe dalam dayah. Nak andai kata hana ureuëng nyan beureuji geupeurunoe Quran keu geutanyoe, geupeurunoe Iqra keu geutanyoe, trok keunoe han tatueng kadang. Pakon han tatueng? Karena inoe dayah hana lagée beuet idéh gampông. Hana geupeurunoe doa seumayang lé geuh nyan, hana geupeurunoe cara seumayang lé ureuëng nyan. Trok keunoe mungkin droe keuhai kade. Karena siapa kalian mengenal pesantren? Karena gurumu yang ada di kampung halaman. Nyan gurée i gampông, gurée Iqra i gampông, gurée alif ba i gampông. Karena merekalah, karena dari babah ureuëng nyan kheueh geutanyoe na tadeungoe. Óh watée ka rayeuk teuh, ka jeuet tabeuet Quran, ka jeuet taseumayang, ka jeuet tatueng seumayang, ka jeuet taazan, ka jeuet tabaca doa, beurangkapeue nyang geuyue dalam seumayang, geupeugah tabeudôh geutanyoe watée ka meuhi rayeuk teubacut tajak u dayah. Bak soe tadeungoe na dayah lam donya nyoe adalah bak gurée Quran geutanyoe. Ureuëng nyan nyang peugah-peugah na dayah. Baroe jih tanyoe hana tateu'oh dayah nyan. Teungoh tabeuet Quran baroe jih kiban lé pesantren, kiban lé dayah nyan. Nyang hana pesantren di gampông, kiban hi udeb dalam pesantren nyan. Karena merekalah kita mendengar ada lembaga pendidikan pesantren di ateueh rhueng donya nyoe nyang di dalam dayah nyan tabeuet lagée tabeuet uroe nyoe. Pakon tateupeue na dayah lam donya nyoe? Karena na gurée jih. Maka jangan pernah kalian merasa aman kalau seandainya gurée-gurée jih hana gét doa keupada geutanyoe. Bék mong aneuk meutuwah, bék teukabô. Bék ban trok u gampông awak kah, ka jeuet meuteuk teukeudi nyoe tameudoa beujeuet taseumayang taraweh. Lam puasa nyoe tameudoa beujeuet taseumayang taraweh. Dan meunyoe biet até jeuet jak seumayang jamaah taraweh. Meunyoe suasana brok laju-laju ka keu taraweh rumoh. Meunyoe jeuet seumayang taraweh, bék kapri meusimalam. Pakon? Gohlom tateu'oh aneuk meutuwah, ukeue nyoe na taraweh lom, gohlom teuntée. Ini baru pertama sekali, baru permulaan untuk Allah Taala. Neupeuleumah, nyoe ukeue nyoe meutamah pih. Adakah corona nyoe treb that? Wallahu a'lam. Tapi meunyoe Allah Taala ka geukeuheundak, ka geukheun lé malaikat, yang namanya corona, atreb, kembali ke lapangan. Kembali ke pos masing-masing. Ibeudôh corona, ibeudôh. Siap, gerak. Dibang. Selesai. Malam nyoe selesai. Lagée geupeurintah ék laôt ureuëng. Nang keujeuet laôt, ék ureuëng, ék treb lewat keudeh bak teungoh laôt. Kupu, rapatkan barisan. Siapkan senjata di tangan. Gerak, itu. Maju jalan. Nyambung. Aneuk pegawai ai. Na malaikat tukang kontrol. Ah, watée nyan, ya treb. Pakon treb? Untuk siap gerak. Ngai duek-duek rilek-rilek nak beli, kan untuk siap gerak. Perintah, pasukan kumpul. Nah, itu. Corona ini. Tameudoa bak Allah Taala, beubagaih geubri peurintah. Meunyo ka geukheun lé malaikat, ho keu corona, ka jeuet woe bak pos. Ni, bos. Mampu dra geukirém lom lé Allah Taala, hana teupeue. Lom dah, lom takue dah. Woe corona. Teubiet corona. Itiup corona. Iteubiet lentera. Pat teupeue. Nang gampông mungken fai tembok. Meunurot ulôn, nyang keu nyang meunan iboh. Kiban nyang mangat bak lidah jih. Nyoe gohlom habéh. Nyoe baru pura-pura geugeureutak lé Allah Taala, dum ureuëng ka deuk. Meunyo deuk aju-aju beugi. Deuk, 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 deuk. Óh nyang khueng aju, hana ié. Geutanyoe dua uroe, siuroe hana udeb ié pèt, ban siuroe pèt taturi seumayang ngon ié meuthé. Berarti semuanya sudah menipis. Meunyo na ujeuen na ié, meunyo hana ujeuen ka hana. Nyoe lagèe nyoe ka donya. Hai ka maya, kan lucu nyoe. Dekat sudah dengan hari kiamat. Berarti sebentar lagi kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Setelah itu ada syurga, ada neraka. Dunia bukan tempat bermain-main. Dunia adalah permainan. Jangan biarkan kita dipermainkan oleh dunia. Inilah yang jeuet lôn sampaikan, kata-kata yang woe gampông. Semoga geuridhai lé Allah. Nah, neubri kemudahan daripada segala masalah, peumudah urusan awak droe keu jih gampông, beu-ék ka ibadat, beu-ék ka mulang, beu-ék ka wirid, beuseulamat mandum dan keluarga. Kalau seandainya kita mati kembali kepada Allah, ketentuan Allah Taala telah terjadi, maka berdoa, "Ya Allah, selamatkan iman kami. Jangan biarkan kami menderita di dunia, apalagi di akhirat. Masukkan kami semuanya, ya Allah, dalam surga-Mu, yang itu adalah impian kami semuanya." Nyan lagèe nyan kheueh nyang jeuet lôn sampaikan. Seumoga beuteumanti, beutaat, nyoe meunyoe woe singoh, ka langsong meujuwoe, lipat barang-barang beugöt, lapor bak gurèe. Nyoe dewan guru mandum teungoh beungoh aktif, jaga titipan barang awak nyoe, nyoe kareuna trép. Dan nyang tinggai inoe dayah, soe nyang tinggai nyoe teungoh beungoh, talon lom, teungoh beungoh geujak ureueng nyoe keunoe, geujak ureueng Kapolsek, kadang inan hat nyang geujak, maka pat nyang geuyue éh na keutua bilék, padum droe tinggai lam bilék, terdata lé keutua bilék, harus siap siaga untuk geujaga anggota, pat nyang geupeuéh inan éh, dan bèk muwét-wét, bèk jak lam bilék po nyoe, bèk jak lam bilék po jih. Nyan inan pat nyang geupeuéh. Kalau seandainya awak droe keuneuk meuduek-duek, maka na balèe nyang pat. Na balèe, na padum-padum boh nyang bèk teubiet u luwa. Nyoe treuk singoh akan geuatô dan nyang sigohlom ka takheun woe, maka nyoe singoh peugleh lé bandum. Tiga treuk. Nah, piléh broh-broh beuseuleusai, bèk jak keubah broh nyoe, lipat ija-ija duek beugöt, nyang puwoe sama dengan puwoe, nyang hana ka puwoe, nyan sama dengan keubah beugöt, lipat beugöt. Bèk singoh watèe ka balek, hana meupat nyoe, hana meupat jih, hana soe jaga gata nyan. Jadi, bèk beutrok gampông bèk ulok-ulok, bèk beutat-beutat, beumeuhi tanyoe ureueng pesantren, beumeuhi tanyoe ureueng dayah. Man uroe raya bagi ka eu lom lé. Kadang-kadang uroe raya nyoe hana uroe raya. Peugah hana uroe raya, uroe raya sabe keudroe-droe. Kon sabe keudroe-droe. Uroe raya sabe keudroe-droe. Hai rumoh, hai rumoh, pajoh timphan. Beh timphan, mok kacang. Beh kacang, lé igoe. Dan ilop. Keuneuk jak mantong keunoe keudeh kadang hana. Hana ngon tajak. Na ka deungoe, na su moto jalan. Hana moto lé nyak bak jalan. Bèk ka peugah reman. Hana reman geutanyoe uroe nyoe. Yang hebat adalah Allah. Maka mohonlah bak Allah. Hai meunyoe mungkin lam dayah kan? Di dayah mantong mangat. Nyang inoe hak dah kita hinggi. Nyoe jeuet ka poh sa, tan poh dua. Ha, poh lhèe, poh peuet, di dayah poh lhèe, mantong lagèe poh sa tu. Ha, hana beda. Ha, nyang ka keunong, nyang ka lheueh tapeusat, nyang ka lheueh geupeusat dua ngon lhong nyan, hai. Ha, meunyoe tadi nyang ka lheueh jok tarekat musang. Nyan pih hana malam tu lagi. Ha? Ya. Ka lheueh jok tarekat musang, ka lheueh jok tarekat geulundie. Ha? Meudoa bak Allah. Ha, tanyoe nyang na i dayah meudoa keu ngon nyang ka geuwoe gampông. Nyang na i gampông meudoa keu tanyoe. Nyang na inoe i dayah, óh lheueh nyan tameudoa bak Allah, beuneubri keusadaran lé Allah keupada geutanyoe, keupada hamba-hamba Allah, keupada umat Nabi Muhammad. Semoga disadarkan secara cepat untuk kembali bertobat kepada Allah. Nah, ini badai pasti akan berlalu, insya Allah. Ha? Badai pasti akan berlalu. Tanyoe yang namanya manusia, tabah, sabar, berdoa pada Allah, tiada kekuatan yang lebih besar selain daripada kekuatan Allah. Maka, lé ureueng nyang ka lheueh geubri bala, peue ka teuntèe lé ureueng nyan sadar, hana. Igom nyoe ka ibuet maksiet lom. Ka ibuet maksiet lom, ban ka puléh peunyakét, treun lom maksiet. Man pakon hana sadar, itulah dunia. Nyoe di tabalek treuk. Ha, teukeudi ka jeuet tabalek lom, nyang woe gampông ka jeuet tabalek, pakat ngon. Ha, ajak teman nyang saboh seupeurjuangan di gampông, ajak tapeue. Ha. Nyoe kali nyoe lôn peugöt perlombaan. Nyang ék mé ngon dan ék idong. Ék kamé ureueng limong droe, pri péng minyeuk sithon. Tapi beu ék idong. Nyan ka amé siuroe, nyan ka jipakat woe kah-kah. Nyan hana payah bah. Ha, nyan kon dawa. Putra si da. Penyakit. Jadi, mé ngon makin ramé geutanyoe, makin ada semangat belajar. Ha, pakat ngon, nyang keutem jak peuet. Ha, dan awak droe keu inong-inong ka meudoa. Lam puasa nyoe, beujeuet dan ibadat beuaman, beunormal, jaga sopan santun, jaga pakaian. Jaga pakaian beugét-gét. Lheueh nyan, meudoa lewat droe keuh. Mungkin lheueh uroe raya nyoe, bék lé hék that tajak-jak woe. Kadang-kadang mampu tapeulaku untuk mondok, ka keuh nyang hana jak sikula lé jeuet mondok. Nyang mantong jak sikula hana kuat, jak sikula aju sampai jeuet keu ibu. Nyang hana jak sikula lé jeuet mondok, tapi nyoe hana meuteuntée. Jadi ibadat beutôi-beutôi meudoa bak Allah, lagée peutolongan bak Allah. Nyoe teungoh tamusyawarah, teungoh tamusyawarah ngon ureuëng nyoe ramé-ramé. Paling tidak, meunyoe teukeudi ék mampu kada, lheueh puasa nyoe, meunyoe teukeudi jeuet tapisah, jeuet tapeugét bilék keu awak droe keuh, intang teuh hidup, berarti lheueh uroe raya keu ureuëng inong beu ka jeuet mondok. Syarat hana jak sikula. Meunyoe jak sikula nyan hana. Mai kamoe, meunyoe teukeudi meujak beuet lom, jeuet. Oh, nyang jak sikula, lagée biasa. Gaya beuet, gaya aju, jak sikula, jak sikula aju. Teutapi nyang tateurimong inoe dayah, nyang hana jak sikula tok, ya inong. Man meunyoe teukeudi ya agam, di kamoe meutamong, mumè ngon jak sikula bagi kapeugah beutép-tép lé di gampông. Bék trok keunoe jak peusakét ulée lôn, jak peusakét ulée kamoe. Meunyoe teukeudi batat-batat hana payah, meunyoe teukeudi le that masalah hana payah. Nyang teumatéh-teumatéh. Soe nyang geujok lé Allah, maka itulah teman geutanyoe. Siapa yang diridai lé Allah, itulah kebahagiaan kepada geutanyoe. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng, lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.